Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү нэһилиэгэ улууска саамай элбэх ынах сүөһүлээҕинэн биллэр. Улуус сүөһүтүн уопсай ахсааныттан 10 бырыһыана бу нэһилиэккэ баар. Олохтоохтор өссө кэлин көтөрү сүүрэри иитэргэ эмиэ холоноллор. Николай Николаевич быйыл сайын дьиэ көтөрүн иитэргэ холонон көрөөрү алта көҕөнү уонна уонча саха кууруссатын аҕалбыта. Сымыыттарын ылан сороҕотун баттатан, сороҕун инкубаторга уган, билигин биохонтон тахса куурусса, отуттан тахса икки көрүҥ кус уонна икки өҥнөөх хаастардаах. Инкубаторга диэн тулаханы билбэт, ону били кинигэтин ааҕаммын онон 104 кымыт киирэр инкубаторын булуммутум, онно онтугабар холобура дьоннор буоллаҕына барытын буккуйбаккын диэбиттэр, ону мин буоллаҕына кус уонна куурусса хымыытын били нэдиэлэннэн диэбит курдук араараммын аҥаардаан угаттааммын онто иһин быыһаан боруобалаан таһаар таһааран таһаар таһааран көрдүм он таххар эбит холобура буккуйадык тахха диэххэ Кус киэнэ хас күн ону кус кус киэнэ сүүрбэҕис хонугунан таххар оттон куурусса 21 хонугунан таххар эбит уонна көрүүтэ кыралары көрүүтэ кус киэнэ ордук туохтааһыннаах уустуга элбэх көрөргө оттон куурусса киэнэ иһин туох оҕус оннук сулолунаа уох курдук Холобур туох уустуктаах хайдах көрүөххэ истиэххэ наада дии бу хаалы көрөр даҕаны Оттон онно основном кинилэргэ уулара постоянно уулара баар буолуон наада аһылыктара уонна холура уотун уотунан холура ити уокка холура лампа уйа оҥоромо лампа ииллэххинэ бэйэтэ онно һыллый һылаас буолар ону били кинилэр холура тоҥнохторуна бары лампаны бараллар онтон холура уже итии буоллаҕына уже биллэр кинилэр бары биһигэ хайаабакка тус-туһуна сытар буолаллар холобура онон билэҕин холобура температурата хайдаҕын Пока атыы игин өттүөр туохтар хайаабакка сылдьан барыта бу именно бэйэбитигэр хаһаайыстыбабытыгар диэммит хайыы сылдьар боруобалыы сылдьар бэйэбит били туһанабыт сымыытын иинэн сибиэһэй сымыыт олордо Кууруссалары түктэр диэн араартыыр дии араасан. Аа төтү уже били таххыбыттарын кэннэ икки ыйдарын үс ыйдарын икки ыйдарын ааспыттарын кэннэ уже араартаан билигин ити бөтүүктэрэ холорун биир Ииппэккин забойга бара холобура бараллар бу барыта. Онтон кууруссаларын хааллартыы буоллаҕым. Тыыллар буоллар. Сайыҥҥы түтүөччэ хайдах бу бачча элбэх көтөр ханна сылдьыбытай диэххэ. Сайын оттон бу тэлгэһэ бар инне туоҥ оттообутун куратниктар иин оннук маннык туохтар барыларыгар баар. Онну именно сылдьар бээлэр. Көтөрдөр төһө да бары тус-туспа буоллаллар, аһылыктарыгар талымаһа суохтарын бэлиэтиир. Күҥҥэ иккитэ сүрүннээн бурдугу, отурбаны буккуйа сиэтэр. Билигин күҥҥэ иккитэ аһатабын, хайыҥҥа өттүөх холобура хороҕор оту үксүн основном күөх оту сиэтэ сатыыбын. Туоҕун бурдугун, отурбатын ол кыраны оҕус сиэтэ сатыыбын, основном күөх оту сиэтэ сатыыбын. Такыһыҥҥа өттүөр буоллаҕына, как обычно, сарсыарда уонна киэһэ. Астаргар дьэ талымастар хайдах бу хастаҕына араас куллара Орто улаҕаннык таламастаабат курдуктар дии. Туоҕу барытын сииллэр быһыылаах, аҥаа көрүтүттэр. Дьубурдуу холору сухуойду иһэтин. Хымыттыыр кууруссалар хымыттыыр кэмнири специально били отурбаны буоллаҕына туох отурбаны ылан иһэтэ сатыыбын. Для несущих кур диэн специально турба баар, ону иһэттэх, ону иһэттэхпэ холобура хымыттыыллара күүһүрэр диэбит курдук. Аа, кыһыҥҥы өттүгэр ууну улаҕаннык иһэрдээхпин, в основном хаарынан аһатабын. Тоҕо аһаабыттарын кэннэ хаар киллэрэн кутан биэрэр уонна в основном онно хаары иһиллэ, үөрэттэххэ иһиллэр эбит. Чөһүлбэччэ куул курдук, бурдукпунаа турбамынан оннук курдук Хаппаастаах олоробун, хайа буолар, төһөнү иһииллэрин иһиэтэһэ дьон хаһан бүттэҕинэ иһин бүтэн биир булуна була. Дьиэ кэргэн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаммыта алтыс сыла, кыстыкка 16 төбө хороҕор муостаах киирдэ. Сайын саҥа хотон туттан сүөһүлэр киэҥник-куоҥнук тураллар. Быйыл өссө убаһа атыылаһаннар, инникитин бэйэлэрэ туспа үөрдэнэр былааннаахтар. Аны кыһын аҕыс ынах төрүөхтээх, онон дьиэ кэргэн төрүт дьарыгынан олохтоохтук ылсыбыт. Основной материалы дэн полистироль аныгылыыр диэн уонна ото обрезной хаптаһын атаатаах материалыттан туоҕун бэйэм бэлэмниибин бэлэмнэнэммин холобура ото туохпут поликарбонат уонна полистироль эрэ ыллахпыт уонна бүтэр онно ойуур маһа маһата ото бэйэбит таһаараммыт пилорамалаах хайа туттуннахпыт Үкүтүн туттараҕыт. Үппүтүн туттаран аһа. Тыа олору таах олору кураана олорботун чуоккайбыһым бии тугу эрэ гиннэххин дьарыктаах буолуоххун наада бу. Бэйэ холобура этэ, бэйэ Атанды курдуга. Тон барыта туох буолар бу. Натуральный диэбикэ били сибиэһэй аһылык бу бэйэҥ киэниҥ оҥоруу таһаарбыт. Маны сэргэ Дүллүкү нэһилиэгин олохтоохторо араас программаҕа хапсаннар дьиэ-уот туттуутугар өрөспүүбүлүкэттэн, улуустан көмө ылбыттара үгүс. Ол курдук үс оҕолоох Руфовтар эдэр дьиэ кэргэн программаҕа уочаракка туран, ааспыт сылга дьиэ тутталларыгар субсидия ылбыттара. Нэһилиэк килбэйэр киинигэр икки мэндиэмэннээх, 18 квадратнай миэтэрэ иэннээх дьиэни туттан Саҥа дьыл иннигэр киирээри былаанныыллар. Сүрүн үлэтин үмүрүтэн билигин сууйуу-сотуу, ситэрии хаалан турар. Бэйэм оскуолаҕа физруктуубун, ОЖ уонна физкультура учууталын. Кэргэним Руфова Екатерина Петровна, Дүллүкүтээҕи культурнай центр туга дириэктэрэ. Икки уоллаахпыт, биирбит детсадка сылдьар, биирбит оскуолаҕа сылдьар. Уонна Боотурутааҕыта биир кыыстанныбыт. Аҕыйа буолла. Уонна бу биһиги эдэр ыал программатынан хапсаммыт 2019 сыллаах ылга холлоҕоспутун туруорбуппут. Онтон бу быйыл ситэрээрибит дьиэбитигэр киирээри саҥа дьыл киирбит киһи диэн былааннаах үлэлии сылдьабыт. Благоустройствота барыта баар, итин дууһа, унитаһа барыта баар. Маһа буоллаҕына туох буруус, привязной атылаһаммыппыт. Оннуттан бэйэбит күүспүтүнэн ити аймахтарбыт диэн көмөлөһөннөр туттубут. Маннык программа баара наһаа үчүгэй эбит. Холобура, эдэр ыалларга биһи холобура хаччы мунньума улаханнык мунньуммат буоллахпыт дии. Мир утары бара турар мунньунарбыт тыгар онон ити бастаан хайыылларыгар олох үчүгэй эбит эдэр ыалга диэн. 35 сааһыгар диэри диэн. Онтон Ильиннэр дьиэ кэргэн тыа хаһаайыстыбатын программатынан дьиэ-уот туттуутугар көмө ылан, толору хааччыллыылаах киэҥ-куоҥ дьиэлэрин эмиэ быйыл үлэҕэ киллэрээри үөрэ-көтө сылдьаллар. Кэргэним ИП баһана хаһаайыстыба 2012 аллаахтан хаҕалаабыта. Онтуйун билигин да тутан турабыт. Бу дьиэбитин тоҕуһуон квадрат дьиэбитин 2017 халлааха холлохон турабыттара. Онтон дөкмүөммүтүн субсидия биэриэххэ диэммит, 2018-ка биэрэммит. Бу үс сыл маннык оллоҕоһо туран быйыл бу дьэ субсидия ыллыбыт. Оттон материалларбытын баатын ылбыппыт, үксүн баатын бэйэбит куораттан баран ылан кэлбиппит. Онуттан бу көрөккө үлэ бара турар. Быыл боҕу үлэ боҕа. Отоплениета буолла ити чугастыы итиннэ баанньыктаахпыт. Баанньык это уруккута. Оттон онно котельнай каламкынан оһохпут онно туһунан турар. Сүһүбүт төбөтө 13 төбөлөөхпүт, биир биэлээхпит, икки убаһалаахпыт, биир убаһа тыаластыбыт эбии. Онотто ыанар ынаҕа хэттэ. Билигин пока икки ынаҕы ыыһыйдьабын. Бааһына хаһаайыстыбаларга үүппүт үрдээтэ, инньэ гынан улахан поддержка тибиһиэхэ алтуон хоккубай буоллабат, алтуон хоккубай, аха, инньэ гынан эһиил ыанан ахпын элбэтиэхпин баҕарабын. Афанасьевтар Дүллүкү нэһилиэгин биир саамай көхтөөх дьиэ кэргэнэ саха ыалын сиэринэн хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи хото иитэн, ыллаан-туойан, үҥкүүлээн, хабылыктаан хаамыскалаан нэһилиэк олоҕор толору кытталлар. Ааспыт сылга киин ититэр систиэмэ холбонор буолбутугар биир бастакынан сайаапкалаан оһох маныыртан босхолонон абыраммыттар. Билигин бу оһохпун туттубаппын. Олох үчүгэй сарсыарда сылааска турабыт, сылааска утуйабыт, олох туохха да төбөбүт ыалдьыбат буолан абыранныбыт. Мас диэн токкуйуһуох. Иллэрээ сыллаамаһым ити билигин да курулаан турар. Бу манна үлэлээбиттэрэ хайҕаллаах, оттон Үөһээ Бүлүү дьоно-сэргэтэ үлэһиттэринэн биллэллэр. Нэһилиэккэ саҥа квартальнай хочуолунайы тутарга үлэ 2017 сылтан саҕаламмыта. Республика нэһилиэк дьаһалтата итиэннэ ЖКХ альтернатива хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үс өрүттээх 15 сыллаах концессионнай сөбүлэҥ түһэрсэн 5 мегаватт кыамталаах түөрт оһохтоох хочуолунай үөрүүлээхтик аһылынна. Үчүгэй дьоттон бу биһи тыын күтэр хайдах биһи благоустройство олорохпутуй, итии тымныы уута олорохпутуй диэн өйдөнөн аттар биһи Дмитрий Николаевич кэпсэтэммит бу элбэх ыаллары киллэриэххэ диэн үлэ-хамнас барбыта. Ол да түмүгүнэн быйыл үс аҥаар километр трасса тардылынна. Ол түмүгэр бу отучча ыал бу туох ититигэ холбонно. Онон билиҥҥи да көрдөхпүнэ туох да үрдээх дьон довольнай. Бастаан буолар буолан биһа турукка өттүгэр элбэх хаһан холбоно илик этэ вообще онон билбэт дело это было благоустройство диэн. Оны дьэ билигин билэммит бу котельное отопление хайдаҕын билин дьон уже биллэ. Оннуттан бу Сылаас эбит, уонна төлөбүрэ ама эбит диэннэр дьоннор билигин кэлэр сылтан билигин уже хайааккалаан эрэллэр. Онуттан бу концессия туһунан хоһооно ыйылларынан бу уонтан тахха 15 сыл үлэлиэхтээхтэр. Оны күнүлээтэхтэринэ биһиэттэн ыалларбытын максимально элбэх ыалы холбуһатыахтаахпыт. Онно даҕаны расчеттан онуттан бу кэлэр сылга хаҥ оскуола тутуллуохтаах. Онуттан переселениенэн эмиэ дьиэ тутуллуохтаах. Онуттан ол барыта расчеттанан бу 5 мегаваттаах улахан бу котельнай тутулунна. Урут барыта илиинэн буола билигин барыта туох техника чоххун киллэрэр. Уонна ол биһиэнэ үлэбит диэн лаппаханын чох бырагыты бэлэм чоҕу. Уонна ол ыраастааһын эрэ. Мин манна үлэлээбитим 94 сылтан кочегаардыыбын. Онтон бу билигин барыта баар. Баҕардаххына уһунаан, дустанаан телевизор көрөҕүн быыһыгар. Онно туалетым үрдүттэн, онно ханна да киирбэххин тахсыбаккын. Билигин нэһилиэк бары социальнай суолталаах эбийиэктэрэ, 12 квартиралаах уопсай дьиэ, итиэннэ 23 чааһынай ыал квартальнай хочуолунайга холбоннулар. Эбии сайаапкалар билигин да киирэ тураллар, инникитин өссө киин уу систиэмэтин холбуур былааннаахтар. 5 километр курдук ситими таттыбыт. Тепловой сети барыта хааттыбыт уонна 700 метр теплотрассаны үрүмэннээтибит урукку трассаны. Уонна буоллаҕына теплотрасса иһинэн уу ситимин ыттыбыт пластиковай турбаны. Оттон бүгүҥҥэттэн үлэ хаалыныахтаах, ити емкость туруоруохтаахпыт. Уонна ону таһынан олохтоохтор уонна социальнай объектара тымныынан хааччыллыахтаах диэн үлэлии дьон. Сменаннан тураллар. Сменалара 12 час. Онтон үлэ условията барыта тэрилиннэ. Бу саҥа мебель, саҥа оборудование барыта саҥа. Уонна бу туохтара условиялар барыта баар. Ванна, туалет, туох баар спецодежданан хааччыйабыт, үүтүнэн-аһынан уонна туох баар көрүллэр социальнай льготаны барытын эмиэ тутуһабыт. Инники былааммыт үрдээх киэҥ, улахан диэххэ наада. Бу биһиги улууспутугар Сургуулук нэһилиэгэр конституционное соглашение бэлэмнии дьабыт. Былааҥҥа баар Быракаан нэһилиэгэ, онно эмиэ хаан квартальный котельный былаанныбыт. Уонна ити атын да нэһилиэктэри кытта кэпсэтиилэр бара тураллар. Тыа сирин кэскилэ маннык туруу үлэһит булугас-талыгас, саҥаны-сонуну ылынан олоххо киллэрэр дьонтон түстэнэр. Сылаас алаһа дьиэ көтөр-сүүрэр саҥата, сыһыы аайы сыспай сиэллээх, хотон аайы хороҕор муостаах, бу тыа олоҕун күннээҕи түбүгүн үтүө түмүгэ.